South Africa. Hello, hello, hello. This is your boy. Your boy, your boy. Hey, your boy Puwa. AKA Puwa. And I'm with. What it do, bafethu? It's your boy Schuster, and we are back with another episode of Ngicela Ningishayeleni Yena If It's Cheating. And to never forget, lapha emakhaya ukuthi nasambi sodwa, futhi nje akaze sihamba sodwa, ngeke uze kuqale thina. Eyi, siphethe abakhuthazi ezinye njalo lapha emakhaya. Ngithi abakhuthazi bazongikhuthaza lapha emakhaya, bangakhuthazekile lapha emakhaya, ukuthi ngithanda abantu benu lapha emakhaya, bazothi sebengikhuthazile lapha emakhaya, nizokhuthazeka. Abatshele. Niyazi bafethu, kunalo sisi osibhalele namhlanje. Ngicela ukusanda usisi wami sizwe isitori sakho ukuthi kwenzakalani. Ya, ngicomana ngesibisi, kodwa mazithi South Shukster Puwa. Anyway. Hello sis. Njani? Are you good? Not good. I can see you're not even smiling. So what's your name? Nomthandazo. Nomthandazo. Cela ukukhuluma nawe. Nomthandazo. Nomthandazo. Okay, Nomthandazo wakho. Wasesandspruit. Okay, sibhalele ukuthi kwenzakalani. Boyfriend yami. Like lately shazi ngimthola azingisaka extra strange yana, yabona. Yeah, ukuthi inkinga yini angazi. Awusayitholi kahle? Hayi, ayitholi kahle yazi. Oh, it's because of asayitholi kahle. Akuningi yazi ngaphandle Kuningi. kwaloko, but yazi kuningi shem. Yo. Sivuka manje kwamanje. Anyway, qhubeka usitshele sesi ngestori sakho ukuthi kwenzakalani. Oh, guy, yazi ngitshela ukuthi yazi vele my forever, bona. Angisho vele yazi namtshela sisemnandi ukuthi ngithembisana konke, bona, nikhohlisane kube mnandi. Ah, manje guy, yo. Konke lokho besikhuluma akusekho vele, akusenzeki, yabona. Akusenzeki. Ah, manje uguy mangabe ifoni yakhe vele akafuni, and uguy phela nesikhathi esiningi sihlala. Na only 2 months. Alright, so usibizile thina la kule show, usibize kusuku sizokwenzani kahle kahle? Kahle nizongisiza ngaye. Ke Sizomshaya. Yeah. Sizomshaya. Yeah, ngingamshaye mara. Ngathi uyadoubt, ngathi uyadoubt. Ngathi uyadoubt. Kahle ngifuna ningisolvele yena, yabona. Sikusolvele. Yeah, ningisolvele yena. Nawe ufuna ukushaya ngizosibambe yena khona bengincedisa futhi. Okay, yena uyamazi manje ukuthi kuphi? Yeah, ngiyamazi manje ukuthi kuphi. Oh. Wow, singamthola phi manje ucabanga? Eish, mangicabanga singamthola ngaphi ma newsstand, because vele uhlala hlala khona abangani bakhe full Hayi, time. sikubuza ngoba thina already siyazi ukuthi nokuphi manje. Sibaye sithi simbhekile, siyazi ukuthi wenzani la khona, ne? Ithi sifonele lo mshide simbuze ukuthi usababhekile labantu. Ne? Oh, yeah. Ha, manje na umthola vele njengoba uthi uvana uphatha ifoni yakhe, kwenzakalani? Nasiqeda ukufika thina sokwenzani? Sikwenzelene usazoqhubeka naye lo muntu? Ah, ngiboni. Ngifuna ukumsolva nje, ngimshiya right for abanye. Hayi for me. Oh, umlungise, ne? Yeah. Hey, my guy. How are you doing, boy? I'm good, I'm good. How are you, dog? Joshua, without any further ado, dog, usababhekile labantu. Yeah, siyeza manje, ungashift ke bone. Joshua. Yeah, in a minute. Joshua. Ah. Hayi, mjida usemazi ukuthi samlanda manje. Anyway guys, umjida wakhe bambhekile la khona, siyakuye. Anyway, Okay, makai sifonele labantu. I mean, lesi sibuze ukuthi sababhekile labantu. Yeah, eish. Eish. Nabale ninabakhuthazi bami, ngiyababona sebaready la, babona. Sakhuthaza. Hey makai. Aba move musa ngithi labantu sababhekile. Yeah, siyaza makai. Shasho. Bufole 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 mafika thina dlala dlala inkundla wey manje kuphethe black juice and bane vibe izinja ezingena isitulo mfana kuvele kuphume i-hit ku-music sima-fuck boys special every beat asitatazeli thina dog ngoba sine choice yilabafana be-drip drip bazosizwa we pull up ejo party ngale dress cause mess cause mess labafana bancane abafana bancane umzonkoko uzobaritha yilabafana bancane umzonkoko uzobaritha ngena sithi sithi ququ sangina sangina vulana amasango sangina sangina ququ sangina sangina vulana amasango sangena. Wangena warithi umzokoko uyashisa siyadesha siyabiza kulithi le vibe izokbiza izokbiza. Usagcwalisa amanzi. Ha, nice vibes. Hayi, uzobona. Sekulungile. Ya wena, ya wena, woza la, iza la. Eish. Buya. Buya, uzenzihleva, uzenzihleva. Uzenzihleva. Wena uyahlakanipha wena. Sithi ngikuthini uyahlakanipha. Ngezika lapho. Mameni, sekwenzakalani maye? Wangizela ne-crowd nje. Wangizela ne-crowd. Mameni, mameni, kanti kwenzakalani? Ngithi wenzani nakwenzeka yini wena? Uyangihlanyela wena. I-crowd eyani? I-crowd eyani manje kanti? Angingafoni, angingafoni ukuthi ungifone. Telefoni yakho, telefoni yakho angihlanyisa, telefoni yakho. Angihlanyisa. Angingitshele kwenzakalani la? Yini? Telefoni yakho. Wait, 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 wait. Yini le yenzakala la kanti manje? Manje uyamazi. Sure, ngiyamazi umami kanti. Ma yena Yini yakho? kanti maye why kumele siye deep No, kanti? yini yakho? Imami lami leli nje. Mama lakhe yini manje? Ubebe wami lona. Noma girlfriend. I-girlfriend, hawu. Girlfriend. Girlfriend. Sizosibizeleni la. Kanizena ngisho lo. Yena lo. Ukuthi? Ukuthi ningisolvelele. Suspect ukuthi Wokuqala nje ngicela ifoni yakhe kuqala. Ngifuna ifoni yakhe. Ngiyamshithela. Thoma nini? Sokuyindaba zanini lezo Ngicela manje? ifoni yakho. Nginawe every day. Ngicela ifoni. Thina Uthi nami sizokwenza ekhona ukuthi kusho next. sisacela ifoni yakho. Lo futhi nami ekuthe njani ngoba wena uhleli insango Mara hani nabangani bakho. ngosakhuluma ukuthi kile relationship ifoni yami eyami yakhe yakho. Wena uhleli insango nabangani bakho. And ifoni yami uyayiphatha wena. Ubhema Ifoni yami- yiyo kwenza so sicela uboleke ifoni mfethu manje. Zimshayile manje zimshayile zimdendebele kabi manje siyambona. Somlungile. Nesona Sicela ifoni. ngicela ifoni, ngicela ifoni. Okay, ngicela ifoni yakabani? Okay yakho. Easy way or hard way? Ungangibuza ifoni yakabani? Ifoni yami. Ungangibuza ifoni yakabani? Okay, funakalani ifoni? Ubuza amasimba. Yini ngayo ngifuna? Easy way or Ubuza hard way? amasimba. Jama, Uthi ubuza ifoni yakho, ifoni yakho. Yima, yima. Easy way or hard way? Hayi bafowethu. Easy way or hard way? Khetha. Nifunani ifoni yami? Khetha. Uma ngibuyaphi kanini? Sibuyaphi? Easy or hard? Awusitsheli. Ngazi uzwe ngathi. Hayi man, Uzosazi ngobani? namhlanje, uzosazi Lesi ifoni yakho namhlanje. tu. mfethu. Uzosazi namhlanje. Sicela uboleke ifoni. Angifuni ukwata ukudlula If ngiyashiza ngiyomshaya. Yeah. Okay. Ifoni ke. Funa nithole ke lento enifunako la. Letha. Ayina password. Ayina password. Ene bhekani ngishilo mse. Yini le? Yini le? Ngishilo. Ngicela ifoni. Password. Awuyazi password yami. Angiyazi vele ngiyazelaphi. Ngivele nini? Uthe ifoni yakho. Ngivele nini? Uthe ifoni yakho Ayi, ngisho. ayi, yabona le ndaba lezi. Ayi, Ngoba kumanje uyishintshile vele uyishintshile. Uyatatazela. bamba, bamba. Why utatazela? Ngeviki ushintsha amaphasi. Athi uma yinawo bheka bheka amabhalaklava lana. Angazi kwenzakalani lapha phambi kwami manje. Shela WhatsApp. Sisi wami nawe lithi washeki sisi wami. Ngithi ngishekela yini? Unochitha. Thitha mangithitha yini? Okay, wena? why ulwa? Thitha mangithitha Why yini? ulwa ndoda? Na ama chat. Ukuthi kanti why ungifonile? Ulwela- Kahle, why ulwela- Nawa ama chat, nawa ama Manje chat. seningifakela amehlo Uthanda. manje. Ubani ulethe nothanda? Nawa ama chat phela yazi. Hayi ngibazi abo bantu. Ngithi nawa maye bekhuluma Bani bani? loyo? Bekhuluma bani la? Ngoba account yakho. Ubani? Account yami. Account yakho le. Asisithembe lesithuma. Ke ngibona, ke ngibona. Ubona ubani ngoba uyazi vele ubona ubona ini kanti. Why is isilima kanti? Uhlebe. Kanti kanti wayenza Awusho kanje? uhlebe wena phezu kwami. Kanti sesifike njani la? Sifika Sifike kanjani la? Mina la besigrand zolo lokhu besimnandi kanti namuhla sokwenzakala. Wena uyangihlanyela. Mfana mntwana. Uyangilinga. Manje soyiphinde Angazi nefoni yakhe ukuthi ngikwenzeni. Bona kuwe wena ngikuthi kabi wena. Angazi ukuthi ngenzeni nakubo. Yini kanti Ngithi angazi kanti why ukuthi ngenzeni abantu? Angazi. Angazi. Namhlanje nje unje My bra, ngami. awume kancane. Ngami. Kanti mami why kumele sixabanise abantu? Abantu Why bani? uchithela? Why bobani laba? Ungitshele ke abangani bakho ukuthi yabobani. Bamfoni yakho. Bamfoni yakho. Ucela ukhulume ngethi lokhu okwami lokhu wena okwami lokhu. Khumula. Usofuna yonke into manje. Uma yonke into yami, Sofuna yonke into manje. Thatha ke nale phone ngisho yakho. Thatha. Funa nane. Letha. Funa nane. Letha wonke wami. Letha wonke wami. I Utiza. yini ekungeyakho la? Ukuhlanganisa kuphelile. Ukuhlanganisa kuphelile. Oh ngeke mina phela mstriphe la phambi kwenu la bafethu. Ngeza ngabantu. Yasitoko ubani? Cela ngishayele yena ke. Yasitoko ubani? Cela ngishayele. Uthengele bani impahla? Uthengele yimi. Impahla phansi. Awukhumule lapha masingazi. Amaphelele kuye. Ameni man, ameni. Mina manje ngina nenkinga yakhe. Mina nenkinga yakhe. Bangikhumulele. Basho sinyasilipha mina. Izinto zami wena. Ezakho. Izinto zami. Asho imali yami. Asho imali yami. Mamela. Baby ini. Ngithi baby ini wena. Ungihlanyisa wena. Bheka, bheka. Yima, silwelani kani? Ulona bani? Ufuna ezinye. Silwelani kani? Silwelani kani? Ukane kahle. Uqhubeke nabantu bakho. Baba, Nami ngithole bami. yonke lento oyibona lapho mani awuyekele indaba zama-media mani ayikho yonke lento. Ngiyabona ukhathi, ngiyabona izinwele ezikuhlangisayo. Bebra, ngithe ume kancane jo, ngisakhuluma nemamikani wayo wenza kanje jo. Cela ngishayele nto, ngicela ngishayele yena. Why nenzakala? Ngishayele, ngicela ngishayele yena. Hayi, senze lento Ngishaye. senze lento bese Ah, ngizokhetha ukuthi easy way or hard way. Abafethu kube i-hard way. Hard way. Akashayeke. Ngoba mina phela angeke ngistriphe. Ukhetha i-hardware akashayeke phela. Akashaye, akashaye. Ngimeke kanjani ngoba yimali yami le? Ngimeke kanjani ngoba yimali yami lena? Ngimeke kanjani? Khumuliseni. Mngani wayo wanenza so mani. Khumuliseni. Emebra, emebra ungeke jo. Emebra ungeke mani wena. Anike Yini wena nika? Akangene manje. Mani brana. Thatha, Fuck man. Letha vele. Letha vele. Hambe nalaba ngani bakho laba yebo. Letha vele kwami. Naye lo angimsabi lona noma ngibamba kanje. Awusabi ini? Letha. Dubula baba. Dubula baba kuhluthule. Akuhluthule, akuhluthule. Letha. Hayi bo mama siyalungisa, khululekani siyalungisa, siyalungisa. Yebo, ngijwayele kabi lo mfana lo. Lo mfana lo ngijwayele kabi lo. Ngijwayele kabi wena. Ngijwayele kabi wena. Uyangiphaphela wena. Ngithe lathi. No. Ngijwayele. What's up? What's up? No. What's up? Shayeni. Kapholi. Shayeni lo muntu tu. Engishayeni wena. No, asambeni, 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 asambeni. Ngikhathele uye lo muntu mina ngikhathele. Wena ngidla imali yami. Ngitshela ngamanzi manje. Wena ngidla imali yami. Batsheni, batsheni ngikwazi ukugeza. Summertime. Awugezi, awugezi, awuphinde. Batsheni ngikwazi ukugeza. Phinde sana mpahla manje, sana mpahla sana. Semboko. Ngiyabondla mina lapho. Ngiyabondla mina lapha ekhaya. Emebra angeke jo. Angeke jo. Ufuna ukumshaya wena, ushaya abafazi wena. Ushaya abafazi wena. Eh? Bona ntwana impahla zakho ngiphethe njani. Ungishayele manje. Ngicela yenze. You stripper. Yeza la phambi kwabantu akanamahloni. Bona izimpahla zakho. Akanamahloni ngisona awunamahloni wena. Awunamahloni wena. Awunamahloni wena. Ngikwazi ukugeza yini? Awugezi. Awugezi wena kusosonela manje amagezi. Emebra ngiyeni mani, ngiyeni. 2 minutes. 2 minutes nje ngibe naye. 2 minutes nje ngiringe naye. Uyafeba. Abafethu ngiyeni. Uyafebela njani? Bona phethe impahla zakho. Uyamfebela. Uzonazi uthanda ungathi. Ibrahim, 2 minutes. 2 minutes nje. 2 minutes. 2 minutes. 2 minutes yani. Uyongishaya lo 2 minutes. 2 minutes nje. Ibrahim, suka endleleni yami ne 2 minutes nje. Ufya fly kick wena. Ngikhe amasimba. Ngikhe amasimba. Ngikile imali yami wena. Ngikile imali yami wena. Uyongitshela nga-fly kick lawo. Yabona ke manje seyinyasigolisa. Ngiyakubophisa-ke mina fly kick leyo ijwayele ujwayele amasimba ngiyakubophisa amaphoyisa mina nje. Wena Gcwalisa nalamanzi wami la ekhaya bawomile manje. Bawomile ini? Into yaziyo vele leyo. Sibhema nsango ndini. Sis uphele njengensango. Endoda ushiyana ngolofana amabhakede Bithi izinsango leyo. Ayifuni ingolofana. Awusebenza with the next. Into yaziyo nje ukutshela abantwana nensango kuphela sis. Gcwalise nalamanzi wami. Gcwalise bobani? Gcwaliswe yithi. Ngostripha kaye phambi kwamakhamera. Gcwalise bobani? Wena ushithelani? Awunani. Ushithelani wena? Ehani jo. Sizobuya kimi namhlanje ntambama zaba lapha kimi. Ngibhizi nina. Ngithi ngibuya ngithi ngibuyisani kuwe wena njandini. Ngithi ngibuyisani kuwe njandini. Uyinja wena, uyinja into yokulahlwa wena. Bra, 2 minutes lethi ngiringeni naye. 2 minutes yazi ringa ngusu lapho. Singana singa ini. Singana singa ini mina nawe. Ngoba ayikho into ehlanganisayo manje. Siringa yini? Angize ama-ring ring angihlangile. Hayi lezi. Angijwayele. Lezi mfethu lezi Awuhambe lenqolobane, thatha inqolobane yakho uhambe ekheni. Awusenamuntu usingle. Yeah. Uthini kuphi? Le ifemeli eziyengatini. Uthini kuphi? Uthini mana wena? Baba, wenzani? Uzamani. Ufuna ukwenzani uJackie Shine? Afla nje. Wenzani uJackie? Khuthaza. Angeke. Ngeke wenze Thatha ama-chance. Khuthaza Thatha lezi zinto zakho. Thatha lezi zinto zakho uhambe la. Thatha lento yakho uhambe. Thatha ibhakede lami. Hamba vele. Sokono. Hamba. Hawu uyachitha musu uyafeba. Uyachitha wena. Eh, wenzani? Wenzani? Uyafeba. Labangani bakho lapho, tshone nabo yangizwa. Athi wangikhona nje. Azana phahla bafana. Wabaza kusondela manje. Yabona ukuthi liyabhora. Bakusukele kancane. Bakusukele kancane wena. Bakusukele kancane. Sis. Yeah, uzostripha namhlanje. Mr Naked. Kanti kumele ahlube nale bhruku ngoba yelami. Nalamakawusi uhamba ngawo la phansi uyangithatha. Walahla waphonsa mina sale ngokwami ngiyakuthatha ngokwami. Asambe nasembe. Hayi buyani, buyani, bebele. Ngphile ngalakini. Ayisekho into le. Ya, yo. Bafethu. Yazi, siyalungisa thina na umjida bamthethela impahla. Ya. Yazi na ungakhuvele, sakuthola ukuchitha. We coming for you. Yami. Yazi. Always. Yo. Hayi manje yazi ukuthi le free, free ngazi ukuthi manje ngiyaphila ke manje. Manje nazi impahla zakho sisi wami zangisinda phela nami. Yabo, ene Yeah. shito okunye futhi Shoda ngisaye okunye. kibo musi. Okay, ya. Ngisaye kibo, ngisaye kodwa. Sikwenzele thina into Uyangiphathela obuyifuna. lo. Hayi, ya, eish. Yabonga futhi. Ngitshele mnandi. So thina ezingicela nimshayeleni yena ibhishi thing sisizile. Ningisize kakhulu futhi nisize nabanye futhi umsebenzi engiwenza uyanqomeka futhi. It's a boy PUWA. I'm with my boy Shixter. Guys, ngisifana namhlanje sishayile. Ya sishaye senze kahle bafethu ngibonile nani. Siphushile content namhlanje. Please don't forget to like, subscribe, comment. Yeah, Catch us on another one. Catch us on another one.